Nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi gbonyo gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛlɛ tsɛlɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Bɛ nyɛhaa wɔkɛ deŋtswaa akpea Nuumo Gbelenfo Gua. Agoo. Tswa ni omanye aba. Wɔ fɛɛ wɔgbee afee ekome. Tswa ni omanye aba. Wɔ osɔfo onukpa. Wɔ manyɛ. Wɔ osɔfoi. Wɔ majiatsɛmɛi. Majiatsɛmɛi fɛɛ. Miiha nyɛ fɛɛ kɛ asafobii kɛ maŋbii, miiha nyɛ fɛɛ omanye. Miiha nyɛ omanye. Miiha nyɛ omanye. Klɛŋklɛŋ kɛ shidaa baaha Okpelejeŋ. Akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni ji ŋmɛnɛ Hɔɔ kuma kuma nɛɛ, efee ekoŋŋ eha wɔ. Akɛ ŋmɛnɛ wɔbashiɛ sane kpakpa ni nyɛmimɛi fɛɛ afee ekome ni wɔkɛya hiɛ, ni maŋ ana shweremɔ. Wɔ osɔfo Abotsi, mile lɛ jogbaŋŋ, shi kɛ oda pɛ, bɛ tsakemɔ bɔ ye. Beni a-ordain lɛ akɛ osɔfo lɛ, no mli lɛ, Boys Brigade, wɔfee parade ni akɛjie amɛ kpo. Osɔfo Graham, osɔfo Ole Numɛ, Presby osɔfoi kpanaa kpanaa, amɛna amɛ eko amɛtee. Gbi lɛ kɛ oyɛ jɛmɛ, eyɛ fɛo tamɔ fɛo oyɔɔ. Ŋmɛnɛ Yehowa duromɔ naa, afii 40 sɛɛ, ŋmɛnɛ mikɛ lɛ bakpe yɛ Gbalɔ maŋ, gbalɔi amaŋ mli mikɛ lɛ bakpe. Wɔgbalɔ yoo lɛ hu yɛ biɛ nɛɛ, lɛ nɔŋŋ ji wɔsɛinyɛ, lɛ nɔŋŋ ji wɔmanyɛ, eyɛ hu yɛ biɛ. Ŋmɛnɛ wɔbaagba sane ni wɔkwɛ akɛ ani Kristofonyo, Presby jio, Anglican jio, Islamic jio, Buddhism jio, jamɔ fɛɛ jamɔ ni blɔfo kɛbato wɔshikwɛɛ Africa nɛɛ, ani Ghana nɛɛ, ani esa ni wɔ akɛ wulɔmɛi, wɔ akɛ kusumbii, wɔ akɛ maŋtsɛmɛi, wɔ akɛ manyɛmɛi, wɔ akɛ maŋbii, esa ni wɔkɛ nɛkɛ Kristo jamɔi nɛɛ ashara lo klɛŋklɛŋ dani maba Hɔmɔwɔ he? Hɛɛ, daabi. Mɛni hewɔ hɛɛ daabi? Soro bɔ ni ojwɛŋmɔ kɔɔ bo. Soro bɔ ni osusumɔ kɔɔ bo. Soro bɔ ni onibii ni omuawai ni yɔɔ mli, kɛkɛ muawai. Adesa fɛɛ adesa. Ohe tsɔɔ bo yɛ nibii komɛi ahe. Ni etsɔɔ bo akɛ kaaya biɛ, aloo kaatsɔ biɛ, aloo naanyo nɛɛ, aloo nyɛmi nɛɛ, aloo osɔfo nɛɛ, aloo ashimashi nɛɛ, oblɛntɛ nɛɛ, kɛ ena mi ni mikɛ ashimashi nyiɛ, ebaabu mi srɔto ko. Ani kɛ ena mi ni mijo kusum joo lɛ, ekɛɛ wɔŋja lo? Enɛ ba ni efrɛ mamu. Efrɛ mamu kɛɛ asɛm yɛ de ŋwana nɛɛ bɛkɛ mala oo, mala, mala na maka. Efrɛ mamu klɛŋklɛŋ bu mama kɛtee sɔlemɔ tsu mli akɛ anuko eko ni asafo onukpa shi mɛni akɛ lɛ kpasa shi. Lɛ nɔŋŋ ehɔɔ akɛ obonu ba sɔlemɔ tsu ni ayi akɛ sua anuko eko dã. Shi sakramɛnto lɛ dani ebaaho lɛ, bɛ ja oblonui kɛ blɛntai ni naa wa dani mumɔ lɛ yiɔ shi. Ni mɔ naa naa Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ. Kpaŋmɔ adeka naa maŋ nɔ, wɔ wɔnɔ. Wɔji high priest, wɔji shitsɛmɛi. Odoma, wɔnɔ wɔyeɔ maŋtsɛ, ni wɔnɔ wɔyeɔ osɔfo, wɔnɔ wɔhɔɔ gbalatsu lɛ amli. Dani ŋmɛnɛ eshɛ maŋtsɛ maŋ nɔ. Wɔkwɛ akɛ ani esa ni mikɛ Kristofonyo aloo Islamnyo akɔ kɔŋtso kome lo? Mala lala ko dani matsa nɔ. Ani nyɛbaaja wɔ lo? Dabi. Ekɛɛ ani nyɛbaaja wɔ lo? Dabi. Wɔja wɔ kɔkɔɔkɔ. Kɛji amɔmɔ wɔ, amimɔ wɔ, wɔja, ami, ami, kwɛ, wɔya jɛ lɔ, wɔja wɔ. Ani amɔmɔ wɔ, amimɔ wɔ, wɔja ta, ami, miwɔko, daa Soo ahɔɔ gbatsu mli aahu kɛyashiɔ leebi, ni misɔleɔ mihaa maŋ. Bɔ ni afee, shwelemɔ kɛ jurɔmɔ aba. Mɔ fɛɛ mɔ yitso atsɛ eyitso nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ana nɔ ko eye. Mɔ fɛɛ mɔ nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ eya hiɛ. Mɛni hewɔ mila nɛkɛ lala nɛɛ? Ole akɛ mihe wala. Nakai ojwɛŋmɔ kɔɔ bo. Bo mɔ ni oyaa sɔlemɔtsu lɛ mli, ni kɛ ojɛ jɛmɛ, ni oyɛ nibii krokomɛi ni hɔlɔɔ satsei ashishi. Oyɛ dadei komɛi, oyɛ nii nɛɛ komɛi, aklontoi komɛi, oyɛ nɔ ko, oyɛ kukwɛi komɛi, oyɛ nibii komɛi, ni no lɛ special ni kɛha bo lɛ, no ji wɔŋ. Owɔŋ ni. Jeee mi nɔ. Dabi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ oyahe tsɔne ko, ni tsɔne lɛ kã onɔ, otsui nɔ fe, omusuŋ bi, onyɛmi bi, oweku. Shi nɛkɛ tsɔne nɛɛ kɛ mɔ ko sɛɛ, ei, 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 kaata he. Mɛni ofeɔ, obaafite nii nɛɛ? Mɛni oŋma he? Nomɛi fɛɛ wɔŋjamɔ. Ekɛɛ nɔ ko nɔ ko amɔ ohiɛ akɛ nɛkɛ nii nɛɛ, mitsui mli nɔ fɛɛ nɔ ni osusu, ohemɔ kɛ oyeli kɛ onɔ fɛɛ nɔ yɔɔ mli lɛ, wɔŋjamɔ ni. Agbɛnɛ wɔbɛ ekoŋŋ, mɛni hewɔ esaaa ni okɛ mi bɔɔ naanyo? Mɛni hewɔ esaaa ni mikɛ bo bɔɔ naanyo? Ekolɛ bɔ ni owo atade fɛfɛo ni ana bo daa ogbaa yɛ sɔlemɔtsu mli lɛ, ohiɛ tamɔ gbonyo bu ni asha he. Shi omligbɛ tamɔ gbonyo bu mli. Juu kɛ fɔ ebla bo tɔ. Ewa, ewura bo kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi. Omusuŋ juɔ fe mɛi kpawo. Omaliɔ fe nyɔŋmai nyɔŋmai nyɔŋma. Oyɛ waobii kakadaŋ kakadaŋ ji. Shi okɛto. Be ni asha afɔle lɛ ni oya sɔlemɔ, jeee okɛ kɛti lɛ, obote kɛti lɛ mli pɛ, nɔ ni baaya okotoku lɛ mli etee. Fɔŋ kɛ ama shi. Ole akɛ mi ofeɔ. Kɛ ona mi okɛɛ wulɔmɔ ji mi. Ona mi okɛɛ maŋtsɛ ji mi. Mɛnɛmɛi wɔkɛ amɛ kɔŋ kɔtso kome. Shi bo lɛ nii ni ofeɔ okɛ kɔŋ kɔtso kome. Mɔ ni esaaa ni okɛ lɛ shara ji. Awo mi wulɔmɔ. Gbatsu lɛ mli yɛ kpataa. Jɛmɛ mikɛ Yehowa kpeɔ yɛ. Dadesɛŋ ko ema jɛi. Ashɔko amaga ko yɛ jɛi. Ni kɛ mibote jɛi mikɛ mutsuru, kɛ shiŋmɛmu, kɛ kɛnɛ, kɛ nibii mishwie nɔ. Ŋmɛnɛ wɔta nɛɛ, nyɛmɛi pii nyɛshaa kɛnɛ. Hewɔ mi ni mishaa kɛnɛ, ŋmatsu mishaa. Ŋmatsu lɛ, no ŋmɛnɛ nyɛtsɛɔ lɛ incense. Ni Anglican bii, Roman bii, Methodist, wɔ fɛɛ wɔkɛtsukuɔ wɔhe kɛ otee jɛi, efɔɔ pam. Hewɔ kɛ misha ŋmatsu lɛ, ŋmatsu lɛ kɛ bo nɔ ni oshaa, mɛni srɔto yɔɔ mli? Hewɔ kɔ mi nɔ, aloo ni nyɛnane flo lɛ? Aloo ni ana ite lɛ? Kwɛ, wɔsɔfo nukpa, kwɛ, ete po esaaa ni ana, ejaakɛ amɛji osɔfoi. Mi hu osɔfo ji mi. Hewɔ nii ni wɔwoɔ ni wɔkɛboteɔ sɛɛ tsu mli, esaaa ni wɔwoɔ kɛbaa agbo naa. Nii ni mikɛsɔleɔ yɛ gbatsu mli lɛ, mikɛbaa agbo naa mikɛbanyiɛ. Naa Nyɔŋmɔ sumɔɔɔ, ejaakɛ Yehowa eji awuŋayelɔ. Ni Yehowa, mɔ ni latsa fu yɔɔ ehe lɛ, ekɛ lɛ tsuuu nii. Kɛ oyatsɛ Yehowa, esa ni ofee krɔŋkrɔŋ mli krɔŋkrɔŋ. Nii ni mitao makɛɛ nyɛ ji, esa ni wulɔmɔ kɛ osɔfo ashara. Esa ni wulɔmɔ kɛ presbinyo ashara. Sɔlemɔ fɛɛ sɔlemɔ, Buddhism jio, Islam jio, nii ni ji jio, esa ni wulɔmɔ jio, maŋtsɛ, ekɛ lɛ ashara. Shi moŋ makɛɛ nyɛ, wɔwulɔmɛi komɛi, wɔyaa wɔyaheɔ tsofa gbohii. No fataaa wɔ, nii ni wɔtsuɔ akɛ Nyɔŋmɔ nitsumɔ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔkɔɔ wɔfɔɔ wɔnɔ wɔyaheɔ tsofa gbohii, bɔ ni afee wɔna super power energy. Koji, kɛ miwie akawie, kɛ ofee nɔ manyɛ masu bo, onaabu atsɔ afã, aloo nine, aloo mafee nɔ ko ni ogbee shi, aloo mashwie ohiɛ shi yɛ maŋ jara nɔ. Miyahe lɛ kɛ abonsam mumɔ nɛɛ, ni kɛ minyiɛ kɛ namɔ, mibuuu mɔ ko mɔ ko, bo ji namɔ. Nakai gbɔmɛi, amɛ taflatsɛ, onyɛŋ okɛ lɛ akɔ kɔtso kome. Ebɔ ŋlɛ nɔ. Ehiɛ abonsam jamɔ. Efata jamɔ ni akɛha lɛ. Hewɔ shwelemɔ baaa. Nakai nɔŋŋ osɔfoi komɛi hu, amɛ amɛyaheɔ lɛ kɛ akpasua hewalɛ nɛɛ, koni ekɛbaye osɔfoi komɛi anɔ kɛ ewie lɛ, esaaa mɔ ko wieɔ. Mumɔ fɔŋ ni. Mumɔ fɔŋ ni. Ebɛ wɔwulɔmɛi ateŋ pɛ. Ni ebɛ osɔfoi ateŋ pɛ. Eya hu eba weku nukpai ateŋ. Eya hu eba sɔlemɔbii ateŋ, amɛ hu amɛfeɔ. Eba wɔ fɛɛ maŋtsɛmɛi ateŋ, maŋtsɛ ko yɛ ni kɛ ewie ekɛɛ mi ji Ajemaŋ, mi ji Otumfuo, mi ji lɛkɛ, kakaliki, likiliki, mɛni, mɛni hewɔ ekɛɔ nakai? Akɛ eyɛ hewalɛ fe bo, eyɛ akpasɔ hewalɛ, eha ye tsofa gbonyo. Jeee no ji jamɔ, jeee no ji nii ni wɔkɛjɛ Israel kɛba. Wɔ black Jews, mɛi diji ni ji Jew bii lɛ, wɔmɛi, Levi weku lɛ mli wɔjɛ. Aaron weku lɛ kɛ Mose weku lɛ, no ji nii ni wɔkɛdamɔ shi. Levi weku bii lɛ wɔ nɛ, Gad bii lɛ wɔ nɛ. Wɔ pɛ wɔjaa Yehowa, ni wɔboɔ Yehowa toi. Gamɛi pɛ boteɔ gbɛtsu mli kɛ Yehowa eshɛ be ni wɔbaawu ta. Ni abiɔ nuumo lɛ ni ji wulɔmɔ akɛ, Ataa, ni otee gbɛtsu lɛ, mɛni Yehowa kɛɛ bo? Abii akɛ mɛni Tɛtɛ Abonsam, mɛni Ekpelekpeji, mɛni Dahomey, mɛni Kakadi, mɛni lɛkɛ kɛɛ bo, Kankan Nyame kɛɛ bo. Abiɔ lɛ akɛ mɛni Ataa Naa Nyɔŋmɔ. Wɔ pɛ wɔyɔɔ Naa Nyɔŋmɔ gbɛi ni atsɛɔ Ataa kɛ Naa Nyɔŋmɔ. No hewɔ wulɔmɔ edamɔ shi eha Ataa nɛɛ, no edamɔ shi eha Naa. Nii ni wɔnyɛ ni wɔyi lɛ nibii pii. Miyi tamɔ yoo yiteŋ. Wɔjeɔ fufɔ. Ejaakɛ wɔdamɔ shi yɛ sui enyɔ mli. Obaana akɛ ona wulɔmɔ, tswɛ kɛ be kuku ni awo lɛ, kɛ esubaŋ kɛ shramɔ ni ekɛ Yehowa shraa, eji anɔkwale kɛ jalɛ. Ebaashɛ he ko obaana ehiɛ tamɔ yoo shi, ehiɛ tsatsu lɛ nɔ, shi ona su ko yoo su yɛ emli. Ejaakɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ su lɛ ni edamɔ shi kɛha mɛi enyɔ, eyɛ emli. Ni gbalɔ atsu lɛ ni ji gbalɔ atsu lɛ, kɛ ababi lɛ akɛ Ataa mɛni Naa Nyɔŋmɔ kɛɛ, Naa Nyɔŋmɔ kɛɛ ta nɛɛ nyɛkayaa. Ta mli baawa, ewa fɛɛ nɛ, awo baa nɛɛ, ajaa Yehowa, nyɛfea lɛkɛ, nyɛfea lɛkɛ, kɛkɛ nyɛtee ta, kɛkɛ kunimyeli baafee mɛni, nyɛnɔ. Gamɛi pɛ boɔ Yehowa toi dani amɛyaa ta. Maji ni tswa shi kɛho nɛɛ fɛɛ, wɔ wɔjɛ Uganda, wɔjɛ Sierra Leone, tamɔ mɛi komɛi Akanbii yɛ he ni ajɛ, daabi, wɔ wɔjɛ Israel. Levi weku lɛ mli wɔjɛ. Wɔtswa shi jogbaŋŋ, ni Yehowa kɛ wɔ nyiɛ, ni ekɛ nineshi ni wajie wɔ kɛjɛ Misraim shikpɔŋ lɛ nɔ. Ekɛ nineshi wajie wɔ kɛjɛ Misraim shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni ekɛ wɔ bashɛ biɛ nɛɛ ŋmlɛtswaa ni wɔyɔɔ nɛɛ. Miitao makɛɛ nyɛ akɛ, etsɛ fioo, be miiba. Wulɔmɔ nyiɛɛɛ nane folo dɔŋŋ. Ebaanyiɛ, ni ebaawo nɔ ko. Shi ewoɔ nii tamɔ asratree. Ejaakɛ wɔ be fɛɛ be esa ni wɔyɛ kusum mli. Be miiba, mɔ ko shiɛ ni ekɛɛ be ko baashɛ, ni dade baanyiɛ kɔɔyɔɔ, dade baanyiɛ kɔɔyɔɔ, akɛ sua. Mɛni hewɔ okɛɛ nakai? Ekɛɛ miikɛɛ nyɛ gbalɛ ni ajie atsɔɔ mi nɛ. Ni mɛni ba? Eshɛ be lɛ dade nyiɛ kɔɔyɔɔ. Matsɔɔ nyɛ dade lɛ ni nyiɛ kɔɔyɔɔ. Mɔ ko baanyɛ ekɛɛ mi. Mɛni? Kɔɔyɔɔ lɛlɛ, kɔɔyɔɔ lɛlɛ. Oyiwaladɔŋŋ ni, oye fɛɛ, kɛ wɔkpa, maha bo nɔ ko. Ehewɔ be miiba, ni bɔ ni nyɛnaa wulɔmɔ, ni ebaa lɛ nyaŋemɔ, ebaa lɛ nakai dɔŋŋ. Bɔ ni nyɛnaa maŋtsɛ, ni nyɛnaa lɛ nyaŋemɔ, ebaa lɛ nakai dɔŋŋ. Nibii miiba, ni ebaatsake. Kɛ wɔnyɛ wɔye wɔkitai kɛ wɔmlai kɛ wɔkpɔi nɔ, akɛ Yehowa kome wɔ fɛɛ wɔjaa. Ojɛ Boka, ojɛ Anai, mijɛ Kwei, mijɛ Ŋshɔi. Ni wɔ fɛɛ wɔbaakpe lɛ, wɔmiikpe akɛ mɔ kome too yi wɔjieɔ. Shi wɔkpe akɛ wɔmiijie mɛi enyɔ aloo mɛi etɛ yi. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ, eyɛ sɔlemɔtsui amli, eyɛ lumɔyeli amli, eyɛ Islam mli, eyɛ Buddhism mli, he fɛɛ ni adesai yaakpe yɛ, mɛi nsako kɛ yɛ jɛmɛ. Nyɛkanyaŋea wɔ, ni wɔ hu wɔkanyaŋe nyɛ. Kɛ ana mami osɔfo ni ekɛ wulɔmɔ nyiɛ, aloo ejɛ wulɔmɔ shia nɔ, kɛ Naa Adole, aloo Adokɔ yana lɛ nɔ, ei, tsɛ yoo, ŋmɛnɛ nɔ ko etee nɔ ei. Ekɛɛ ei, minyɛmi nɛɛ etee nɔ. Ei, mami osɔfo ni kɛ eba dɔŋ tsi lɛ shiɔ, ni kɛ ewie lɛ kɛ aba, no baalɛ mɔ edaaŋ kɛ wɔ naa, etsɛ kpo yɛ Gbelenfo gbatsu lɛ mli. Kɛ ei, mɛni owie nɛɛ? Ekɛɛ ona lɛ, okɛɛ mɛni? Mikɛɛ na lɛ. Kɛ osumɔɔ yafee, bo diɛŋtsɛ yakɛɛ lɛ akɛ, ona lɛ akɛ ojɛ, obaana. No, shiɛmɔ baabɔ eya. Kiri oyɛ jɛi. Auntie Adwoa, naa sane eba ei. Wɔ osɔfo mami asumɔɔ ni ebadamɔ shi kɛ bɔ ni etumɔ kɛ bɔ ni daa nɛɛ ewala jeee nɔ ko nɔ ko ei. Ewala kɛjɛ Nuumo Gbelenfo jɛi. nɛɛ esa ni ekpa, esa ni afo, esa afo. Agbɛnɛ mi Gbelenfo, jeee mi Gbelenfo pɛ, maŋ nɛɛ miigba we. Wulɔmɛi ni wɔbaana fɛɛ wɔsɛɛ, kɛ awo lɛ amɛ, sɔlemɔi ni yɔɔ maŋ nɛɛ fɛɛ ni ji shikwɛɛ sɔlemɔ. Mitaoɔ sɔlemɔ ni yelɔ onukpa. Shikwɛɛ sɔlemɔi, wɔkɛ amɛ baaba kɛ ŋmɛnɛ wɔgba nɛɛ tee biɛ, Nansa Obote, wɔ etee biɛ, wɔsɛɛ etee biɛ, wɔsɛɛ etee biɛ, ebaakpa fɛɛ mli. Kɛ gbi ni Deka yaaba ehe, ni ebɛ eko yaa, ni Hɔgbaa ni nɛɛ, aloo eyafee su lɛ, Hɔgbaa kɛkɛ, ŋmɛnɛ miiya Methodist ebaaya, miiya Presby ebaaya, miiya biɛ, mɔ ko ekɛɛ lɛ akɛ mɛni wɔtee sɔlemɔ. Agbɛnɛ wɔ hu ni ba nɛɛ kɛ eshɛ mi hu nɔ nɔ, mi hu matsɛ nyɛ ee, ni nyɛ hu nyɛba. Ni kɛ nyɛba, nyɛ hu nyɛkɛ nyɛjɛ nɔ. Kɛkɛ wɔ fɛɛ mɛni, wɔtsa yaa, wɔtsa mlu. Ni nɔ ni onu shishi yɛ jɛmɛ, obaabi mi, matsɔɔ bo. Ni nɔ ni ona yɛ mli ni waa mi lɛ, mi hu makɛɛ bo. Ŋmɛnɛ ni wɔba nɛɛ, mina nɔ ko. Ni mitsɛ wɔ osɔfo Amartey Tuesɛ. Mɛni mina? Wɔyɛ Ga shikpɔŋ. Hewɔ esa ni mɛni? Wɔnɔ fɛɛ nɔ afee Gamɛi. Ejaakɛ kɛ Ga, wɔyɛ Ga shikpɔŋ nɔ. Ni taflatsɛ, ayaawie tsui. Ayaasɔle yɛ tsui mli. Ayaala yɛ tsui mli. Nyɛŋgbe wɔ. Nyɛŋgbe kɛ wɔwiemɔ fɛɛ kɛ wɔkusum mli lɛ. Ejaakɛ miku mli su lɛ ji nii ni mikɛdamɔ shi ni mikɛwieɔ. Kɛ nii ni mikɛ, bɔ ni misaa he, bɔ ni mifeɔ nibii. Hewɔ kɛ midamɔ shi ŋmlɛtswaa nɛɛ, ni ola tsui, ni osɔle yɛ tsui mli, ni ofee nɔ fɛɛ nɔ yɛ tsui mli. Bo okɛɛ nɔ kɛɛ mi in the gentle way akɛ mibɛ jwɛŋmɔ. Ni agbɛnɛ jeee miwiemɔ, jeee wiemɔ akpa ni. Bo hu nii ni ofeɔ mi nɔ, ona akɛ ofee mi nɔ ko ni epiŋ mi ee. Shi bo onaaa lɛ nɔ ko. Shi bo nɔ nɔ daa nɔ ona lɛ special akɛ bo tsɔŋ krɔŋ gbɔmɔ ji o. Shi onaaa lɛ nɔ. Onaaa lɛ nɔ yɛ he ko. Hewɔ miikpa fai. Esa ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Osubaŋ baatsɔɔ bɔ ni oyɔɔ. Onitsumɔ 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 baatsɔɔ bɔ ni oyɔɔ. Omɔdɛŋbɔɔ baatsɔɔ bɔ ni oyɔɔ. Omɔdɛŋbɔɔ baatsɔɔ bɔ ni oyɔɔ. Jɛnɛ mli lɛ, akɛɛ, osɔfo nɛɛ, kɛ mɔ ko ba nɔ egbo. Kɛ mɔ ko tee nɔ egbo. Ei, Gbelenfo, kɛ otee ta nɔ obaagbo bianɛ. Abonsam ni. Tsofa ni ahe machine. Kakaliga, kankan nyame, ogoligigigi, ogregre, egedigi, ni gbɛi srɔtoi. Jeee sane bibioo. Ole mitsofa. Mitsofa ji anɔkwayeli. Suɔmɔ, eshibaa. Yɔɔ miikpa Yehowa fai, mibɔlɔ fai. Ni ebo mi toi, ni ena mi mɔbɔ. Lɛɛlɛŋ Yehowa naa mi mɔbɔ. Kɛ ojɛ ŋwɛi, ojɛ shikpɔŋ, tsofa fɛɛ tsofa ni obaatsu mi. Mile baa mli saŋŋ, baa lɛ mile saŋŋ. Kɛ obɔ eshi, atsɔɔ bo akɛ kiŋtso nɛɛ, bɛ kiŋtso lɛ, ni kolo ba nɛɛ, kolo ba nɛɛ, ni COVID lɛ ba nɛɛ, bɛ kiŋtso ba nɛɛ, mina ni atsukɔ, mina ni aho dido, mina ni afee lɛ kɛ, bɛ yɛ wɔ fɛɛ. Aloo male, mibɔ kiŋtso lɛ, mibɔ baa. Hewɔ kɛ mɔ ko etsɔɔ mi baa nɛɛ kɛ baa nɛɛ, kɛ otsi nɔ kɛfee lɛ kɛ, aloo male odido lɛ, obaana hewalɛ kpɛŋŋ. Tsofa tsumɔ ni. Wɔŋjamɔ ni. Kankan nyame ni ahe ni. Nyɛhaa wɔfea akɛ wɔ, taflatsɛ, wɔ hu Africans ji wɔ. Esaaa mɔ ni esaaa akɛ trash ni efɔ pan. Shi kɛ otee ablotsiri gbɛ, amɛ kɔɔyɔɔ ni yɔɔ jɛmɛ hewɔ, kɛ osɔɔ yɛ lɛ kɛ fɛɛ baaye bo. Ja awula bo nibii, ni owo trouser, ni awula bo nibii, dani bo obaanyiɛ. Amɛ hu yɛ ni amɛyato ni. Hewɔ wɔ hu, wɔ wada hewɔ, wɔ hu Yehowa efee wɔ bɔ ni kɛ wɔnyiɛ, ni wɔhe baafee mɛni, ebaasɛŋ wɔ. Hewɔ wɔhiɛ akakɔ mɔ ko nɔ ko nɔ. Baji yɛ ni ashi aha wɔ kɛ nibii yɛ, akɛ wɔkɛtsa wɔhe. Akɛ wɔkɛtsa wɔhe. Ni wɔkɛgbe wɔhe muawai. Kɛ otee soja, ni obote soja mli pɛ, kɛ oya nyɔɔŋ ta mli lɛ, ona baa nɛɛ, kɛ mɔ ye bo enɛ, kɛ otse ni oye ogbo, ebaaha bo wala. Enɛ kɛ nɔ ko yafo bo, ni ona naa, kɛ ona lɛ kɛ baa nɛɛ, ebaatsa bo. Amɛhiɛ fɛɛ yɛ jɛmɛ. Dani first aid lɛ hu onyiɛ, ekolɛ onyiɛ nakai. Shi atsɔɔ bo. Agbɛnɛ titri omɔ tue, ayɛ kooloi ni kɛ oyɛ jwɛi amli, ni oya, obɔ mɔfro lɛ, obaanyɛ oye ni obaana wala. Kaashi mɔ ko baahere bo oyiwala. Hewɔ enɛɛmɛi fɛɛ Yehowa bɔ eha wɔ, ni wɔkɛtsara wɔhe. Miitao, nɔ ni pɛ ni miitao matsɔɔ ji, miitao wɔna akɛ, esoro nyɛ, ni esoro Islam bii, esoro majiatsɛmɛi, esoro wulɔmɛi, esoro wɔ fɛɛ, wɔmiijaja mɔ kome. Shi wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ, kui lɛ fɛɛ ni wɔyɔɔ, kui lɛ fɛɛ ni wɔyɔɔ mli, aniblelɔi komɛi hiɔ hiɔ mli, ni amɛyatsuɔ nɔ ko ni ji abonsam hewalɛ, bɔ ni afee ni lɛ enyɛ mi enyɛmi. Shi Yehowa haaa lɛ gbɛ, eshɛ be kɛkɛ mɛni, eyi eje. Ni kɛ eyi baaje, ejeɔ shwane ketekete. Kɛ akɛɛ mɔ ko eyi eje shwane lɛ, jeee ni hulu tso lɛ. Shi ebaala hiɛ lɛ diɛŋtsɛ ebaawie enaa sane kɛtsɔ he ko. Hewɔ wɔgbatsui ni wɔyɔɔ, wɔmaŋtsɛ shiai, wɔnii nɛɛ ni wɔyɔɔ, wɔbɛ abonsam ni wɔjaa. Wɔbɛ mɔ ko ni wɔkpaa. Hewɔ esaaa ni mihe saa ohe, ni ohe saa mihe, ni kɛ mihe saa ohe, bɛ acid esaa ohe ni ohe baakpɔlɔ. Dabi. Mi lɛ miitao wɔ fɛɛ ma-assure nyɛ, aloo mawo nyɛ mumɔ hewalɛ, aloo maka nyɛ kita akɛ, esa ni wulɔmɔ jio, maŋtsɛ jio, tsaamɛ jio, shipi jio, mɔ fɛɛ mɔ, kɛ wɔ fɛɛ jamɔ kome wɔjaa, Nyɔŋmɔ kome wɔjaa. Kɛjɛ nakai kulɛ, esa ni daa otsi lɛ, ayamɔ adesa. Abifao bii, mɛi srɔtoi aba maflɔ amɛyitsei, ni mikɛshwie nibii komɛi anɔ. Nɔ ko bɛ nakai ni wɔfeɔ. Kɛ mɔ ko ba radio nɔ jio, eba television nɔ jio, ewie nii lɛ, esha nibii ni lɛ afee lɛ, nibii ni atsutsui. Nibii ni lɛ atsu, ni ekɛbaye maŋ nɔ, ni ekɛfee akɛ lɛ sɛɛ mɔ ko bɛ dɔŋŋ, no ewo eyi ni enyiɛ sɛɛ. Mishi abonsam, mishi tsofa gbonyo, miha mibii ni wɔsɛɛ amɛkpe amɛnyɔnyɔ shi, ni wɔsɛɛ bafite amɛ, ni wɔsɛɛ bakpata amɛhiɛ. Shi kɛ otao ni ona hewalɛ, ni ona Yehowa dɛŋ hewalɛ, abaajɛ gɔji, obaawie ni gɔji baafa mɔ. Mikɛɛ ona sɛi, mumɔŋ gbɔmɔ ni, shi mikɛ lɛ shara. Ejaakɛ mi nɔ hu ni hiɛ, mi hu eda, lɛ hu enɔ da. Hewɔ wɔkɛ nɔ, etsa mlu, ni ena nɔ ni nɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni mikɛɔ lɛ, ena akɛ eba mli, ni etswa mi kɔ, nuumo, owie lɛɛlɛŋ. Mikɛɛ, mɔ ni na shɔŋŋ nii lɛ, ewie oya, ni eha shi, ni efee nɔwomɔ, shi Yehowa ni woɔ nɔ. Kɛ mikɛɛ bo akɛ bo ni nɔ fɛɛ nɔ obaana, Yehowa ba da, ebaana ona. Gbekɛbii lɛ, yaye yiteŋ kpata tsɛ efɔ yɛ ŋmalɛ mli. Mɛni yiteŋ kpata fee? Etsɛ Yehowa ni ekɛɛ kɛji lɛ kɛ abifao bii nɛɛ ahi maŋ, ni amɛyafutu gbekɛbii ni yɔɔ maŋ, ni amɛyafee lɛ kɛ, ni osumɔɔ akɛ ehi, ni amɛjɛ onukpai lɛ, belɛ Yehowa shi amɛ ni amɛya, ni amɛyafite mɛi ni eshwɛ yɛ maŋ. Shi kɛjɛ nakai, belɛ ŋmlatswaa nɛɛ nɔ, ani lɛ kɛ gbekɛbii ni ashi maŋ mli, ni mɛni ba? Oshishi bii shi jɛ ko yɛ mli ni amɛnɛ, amɛtsara amɛ. Ani atsɛ baako, ani ehiɛ tsofa ko yɛ kotoku lɛ mli. Shi mɛni, anɔkwale gbɔmɔ, kɛ owie efaa nibii. Misheee ta gbeyei. Misheee abonsam gbeyei. Misheee akpasɔ gbeyei. Misheee adesa ko gbeyei. Shi mɔ ni yɔɔ ŋwɛi, ni ebɔ mi kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ni ebɔ yɛ ni mita, kɛ migbatsu lɛ mli ni wɔ, lɛ pɛ gbeyei mishiɔ. Ni majie eyi be fɛɛ be. Yehowa majie oyi. Ataa Naa Nyɔŋmɔ majie oyi. Ni makanfo bo. Ni matɔntɔŋ bo. Mɛni mitsuɔ, mɛni miyɔɔ? Naa Yehowa ni lɔɔ mi, lɛ ekwɛɔ mi, mihɔɔ shikpɔŋ. Nuumo Gbelenfo ehɔɔ shikpɔŋ, epleee shikpɔŋ he. Emusu efeee lɛ nii ni akɛ eha ni ewo emusu, enyiɛ po obaaye. Leebi nɛɛ ni mite shi nɛɛ po, enyiɛ eye. Tii diŋ, tii diŋ, tii diŋ, misumɔɔɔ milk, milk enyiɛ maye. Baakɔ aba kɛ mi pii. Tii diŋ, tii diŋ kɛ blodo brown bread fioo, nuumo lɛ ŋmala ni edamɔ. Shi daa nɛɛ kɛ ana akɛ nuumo lɛ yɛ fresh, nuumo lɛ shwi, nuumo lɛ feel. Yehowa ni feɔ mi gbɔmɔ. Ejaakɛ lɛ fiji ashi yɔɔ, ni ehɔlɔ ashi ni feɔ mi gbɔmɔ. Miitao makɛɛ nyɛ osɔfoi, Presby bii jio, Anglican, Roman, Pentecost, everything, akɛ wulɔmɔ yeli lɛ, Wɔji maŋ jiaŋtsɛmɛi, shitsɛmɛi, wɔnɔ ji osɔfo onukpai. Kɛ wɔba nyɛsɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, nyɛkanyafia wɔ, nyɛkɛ wɔ akatoa eko, aloo nyɛkatsia wɔ nyɛwoa eko. Nyɛhaa wɔbata osɔfoi amasɛi yɛ gɔŋ nɔ, shi moŋ kɛ mɔ etse ni eba, lɛ diɛŋtsɛ baajie ekpo. Jɔɔ tsui mli tse. Miyaa sɔlemɔ yɛ Osu Saint Barnabas Anglican. Daa Hɔgbaa kɛya Holy Trinity. Ni mibabɔi Holy Trinity yaa. Gbi klɛŋklɛŋ ni mibate Holy Trinity ni mabote sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, usher ni damɔ sɔlemɔtsu lɛ naa, ewa mi dã, oblayoo ko. Ekɛɛ mɛɛ dã. Ei, ŋmɛnɛ mɛni, abaawo mi akpoka yɛ biɛ. Ni miba mɛ. Ni ekɛɛ eyatsɛ father kɛba, kɛ esa ni maya sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, dani eŋmɛ gbɛ. Ni mikɛɛ yoo, ewa dɔŋŋ. Lɛɛlɛŋ tee ni eyatsɛ father. Ni father ba. Namɔ baanyɛ atsɔɔ mi nɔ ni father wie? Father kɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni ona ni midamɔ shi nɛɛ, nakai nɔŋŋ ji papa nɛɛ ni damɔ shi nɛɛ. Ani eya Nuŋtsɔ. Praise the Lord. Praise the Lord. Kɛ akɛɛ praise the Lord, tamɔ wɔkɛɔ akɛ tswa ni omanye aba. Kɛ okɛɛ tswa, abaakɛɛ omanye. Nɔ ko kpakpa ababla wɔ. Kɛ okɛɛ praise the Lord, akɛɛ hallelujah. No tamɔ tswa ni omanye aba nɔ. Gblamɔ ko bɛ mli. Hewɔ kɛ mikɛɛ tswa ni omanye aba, kɛkɛ abaakɛɛ yao, yao ji eba mli. Tamɔ praise the Lord lɛ nɔ, nyɛkɛɔ hallelujah. Wɔ wɔnɔ ji tswa ni omanye aba. It's the same like praise the Lord. Nyɔŋmɔ nɔ kome wɔjaa. Ni mitee sɔlemɔtsu lɛ mli. Ni mitee sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, mina akɛ mɛi miikwɛ mi. Mɛi ni sumɔɔ, misumɔɔ. Mɛi ni sumɔɔɔ ni amɛtu amɛhiɛ hu, amɛ hu amɛyɛ jɛmɛ. Ni mina fɛɛ, no lɛ, be ni atsɛ akɛ ayatsu too lɛ, mikɛɛ migbele mifo, ŋmɛnɛ madɔŋkɔ. Mibashi kom. Ni minɛgrɛ, osumɔɔ oo, osumɔɔɔ oo, miba. Ni miyatsu too lɛ, too ni miyatsu lɛ, mina akɛ Yehowa hela kã too lɛ, ejaakɛ mitsui mli too mitsu lɛ. Be ni atsɛ communion nɔ, ni abɔi yaa, amɛle akɛ shi mashi maha amɛ. Ho. Mikɛɛ nyɛle he ni nyɛba. Ŋmɛnɛ mikɛɛ nyɛ fɛɛ baaye yɛ biɛ. Ni atsɛ communion nɔ, ni awo lɛ kɛ nɔ, pli ni mu bote mli. Ni mibabɔi. Mibabɔi. Ni mɛni afee, ni mishɛ shi nɔ, ni miku shi nɔ, no osɔfo efee mɛni, ni eha mi, ni mijɛ gbɛ mishɔ we jogbaŋŋ. Nii ni pɛ nɔ ni mitao makɛɛ wɔ fɛɛ ni wɔtara biɛ nɛɛ ji, kɛ awo bo onukpa, okwɛ jogbaŋŋ, kɛ otsofatsumɔ, kɛ ogbɛjianɔtoo. Wɔ fɛɛ wɔyɛ nibii ni bɛjiɔ wɔ. Shi moŋ kaafee kankan nyame. Nibii ni bɛjiɔ wɔ ji wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ. Ole baa nɛɛ kɛ baa nɛɛ, ole akɛ kɛ ofee lɛ nɛkɛ baafee. Tamɔ bɔ ni osɔfo wie akɛ, nyanyara, wɔshia teŋ nyanyara. Kɛ okpɔ sa, ni okɛju ohe, ni nii nɛɛ, kwɛ, kɛ kpla, kɛ kpla, kpla, nyɛle kpla. Nyɛle kpla. Tso, klonoso, tsiki la kpu. Kɛ okɛju nɔ, ebaafee mɛni? Ebaakplɔ. Egbeɔ nɔ fɛɛ nɔ naa. Aya mumɔi jio, akpasua mumɔi jio. Mumɔi fɛɛ mumɔi, egbeɔ fɛɛ naa. Miyafee nyanyara, nyanyara, eyɛ ŋmalɛ mli. Efi tatsɛ ko, ni tatsɛ kɛ Yehowa nyiɛɔ waa. Ni efi lɛ, ni etee wɔŋtsɛ ko ŋɔɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiikase nii, nyɛfainɛ nyɛnaa tsui fioo nyɛhaa. Maba Hɔmɔwɔ lɛ. Ni eyana wɔŋtsɛ, ekɛɛ oo. Enɛgrɛ shi, ni ebote jɛmɛ. Ni ekɛɛ oo. Ni wɔŋtsɛ bi lɛ akɛ, mɛni ofeɔ yɛ biɛ, mɛni otaoɔ yɛ biɛ? Jeee nyɛkɛ nyɛ onukpai nyɛwo mla akɛ wɔkafee nɛkɛ nibii, wɔkatsɛ susumai, wɔkatsɛ sisai dɔŋŋ. Kɛɛ oo, miikpa fai. Efi mi waa. Ni fimɔ ni efi mi nɛɛ, kɛ mibatsɛ nuumo nɛɛ ni mabo enaa toi, mile bɔ ni mafee, miyoyo, ni mifee basaa. Ekɛɛ oo, nakai lo. Ekɛɛ yoo. Ehewɔ te wɔfeɔ, be bo ni obaakɛɛ shi. Ekɛɛ, kɛ atɛ daa, aloo asaa naa ashwie shi. Shi Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, mibi, kɛ otee lɛ, yawo daa ni naa wa. Biɛ kɛ biɛ, ni okɛshwie shi. Ni kɛ okɛshwie shi lɛ, kɛ otee ta, kunimyeli baafo nɔ. Kɛ oye kunim hu lɛ, feemɔ klalo akɛ, amɛwo nuu jio, amɛwo yoo jio, kɛ eko kɛba shia, jɔɔmɔ baaba onɔ, obaawu ta, ni obaaye kunim. Ni maŋ ni hulu adamɔ shi. Bo kɛ oshe ta gbɛ, miha ni je ana, ni miha je ana nyɛ, ni miha hulu atsɔ, ni miha duŋ aba, shi moŋ maha ni owu tɔ ta, ni mɛni ba? Osɔfo nukpa, ani eba mli? Wɔmiida Yehowa shi. Ewo, miitao makɛɛ nyɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ hulu nɛɛ shishi kɛjɛ nɛɛ mli lɛ, ejɛ bɔ ni obaafee lɛ, ni ebaatsɔ abonsam aloo nɔ fɔŋ aha bo. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee yɛ hulu nɛɛ shishi kɛ nyɔɔŋtsere nɛɛ shishi lɛ, ejɛ bɔ ni obaafee lɛ, ni ebaatsɔ nɔ ko gbonyo aha bo. Wɔ wɔyei ni onaa amɛ, jeee abonsam ni. Jeee kankan nyamebii ni. Krɔŋkrɔŋbii ni. Shi amɛteŋ mɛi komɛi hu yaheɔ ebuu nibii, ni amɛkɛfeɔ nii nɛɛ, kɛkɛ atsɔ nɔ ko kroko aha amɛ. No ŋkɛɛ nyɛ akɛ, ebɛ yɛ wɔ pɛ wɔsateŋ. Shi yɛ kɛ sɔlemɔtsu amli, Islam jamɔ amli, wɔ maŋtsɛyeli amli, wɔ wulɔmɔ ayeli amli, wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔyitso ni ma wɔnɔ, no naa. Nii ni yɔɔ mli lɛ, etamɔ akpakpa ni abaagba, ni obaana emli wui lɛ. Nibii fɔji kɛ nibii kpakpai yɔɔ wɔyitso mli. Ewo esa ni eshɛ be ni esa ni wɔkpa. Ni dani wɔbaakpa, damɔ ale akɛ shiɛlɔ ko bɛ. Namɔ ji shiɛlɔ? Nyɛ. Nibii ni nyɛna, nyɛkɛteɔ, nyɛshiɛɔ gbeyei, nyɛwieɔ lɛ, no fiteɔ wɔ. Ewo kɛjɛ be ni wɔjɛ Israel, Yehowa kɛɛ wɔ nɔ ko. Ni wɔkpelebii feɔ nakai nii lɛ. Namɔ le wɔkpelebii? Nɛgbɛ ji wɔkpele? Nɛgbɛ? Dabi. Tema. Temamɛi ji wɔkpelebii. Tema. Tema wɔtsɛɔ amɛ wɔkpelebii. Wɔ Sagbabii ji wɔ. Ga Mashi bii atsɛɔ wɔ Sagba. Sagbabii. Mile klo gbaji lɛ fɛɛ, matsɛ fɛɛ, shi ŋkpa ko baato. Wɔ Sagbabii ji wɔ. Wɔkpelebii ji Tema. Amɛjuɔ kpele. Ni onifɔji ni ofeɔ, osɔfo ji bo jio, maŋtsɛ ji bo jio, manyɛ ji bo jio, wulɔmɔ ji bo jio, manyo ji bo jio, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋ, weku nukpa ji bo, abaashi bo kpele. Ni kpele, awo nibii ni ofeɔ fɛɛ ni ana, abaakane yɛ maŋ jara nɔ, ni akpa bule bo. Ni otsake osubaŋ. Ni otsake obonsam subaŋ, ni otsake. Ewo, Naa Nyɔŋmɔ to lɛ kɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ hu eha wɔ. Ewo, nyɛ osɔfoi ni yɔɔ jɛmɛ, kɛ nyɛsɔlemɔbii ni asɔlemɔ, nibii ni wɔfeɔ yɛ wɔshia lɛ, kɛ wɔya nyɛsɔlemɔ po, yaatsɛ osɔfo lɛ ni obɔ lɛ, ni eba nina wɔ yɛ wɔshia, ni osɔfo lɛ kashe gbeyei, koji bɛ adesa hiɛ. Osɛɛ hiɛgbɛ, jeee kootsɛ gbala, shi adesa gbala. Yoo, ŋkɛ nyɛ baawa biɛ nɛɛ. Ejaakɛ wɔba mra. Miiba shi mra. Shi mɛi pii ena mi ni miba pɛ mitsɔ nɛkɛ, miyaje naa sɛɛ. Edamɔ amɛ. Yoo, wɔba Hɔmɔwɔ yeli. Hɔmɔwɔ yeli, wɔmiiwa hɔmɔ yi. Yɛ be ko ni nɔ, afi 2000 sɛɛ ni eho, yɛ Israel, ahɔɔ abifao ko kɛjɛ Levi weku lɛ mli. Nɛkɛ abifao nɛɛ, egbɛi ji mɛni? Joseph. Wɔnuŋtsɔ Yesu papa hu atsɛɔ lɛ Joseph, jeee lɛ. Ŋkane ŋmalɛ waa. Shi ahɔɔ Joseph. Joseph ni ahɔɔ. Ni obaanyɛ otsɔɔ mi etsɛ? Yakob. Yakob bii lɛ, ni obaanyɛ otsɔɔ mi amɛyifalɛ? Nyɔŋma kɛ mɛni? Oyiwaladɔŋŋ. Ni ahɔɔ Joseph. Ni Joseph lɛ kɛ Reuben jɛ nyɛ, ni ekɛ diɛŋtsɛ jɛ tsɛ. Shi ela lamɔ ko, ni lamɔ ni ela, ekɛ atsa, etsɛ ataa. Blema akɛ bii yeɔ nii kutuu. Ni aye kɛ aye nii ataa, ataa adesa. Adesa atamɔ mli lɛ, ni ebɔ atsɛ, etsɛ ataa kwa, atsɛ ataa. Maŋkɛ nɛɛ ela lamɔ ko, ni jɛmɛ nɛɛ eko yaka shi, ni ekɛɛ mɛni ola? Ekɛɛ ela ŋulami, ni obaanyɛ ogba mi jɛmɛ. Ni ŋulami efee mɛni? Ŋulami efee bakoto ŋulami ekome. Ni etsɛ ba. Ni etsɛ ataa kɛɛ, ee, mibi Joseph. Ni etsɛ ba. Etsɛ nɛɛ ni ba pɛ, ni eha bii ateŋ mɛni? Gbɛŋgblamɔ. Ni ato yiŋ yɛ Joseph he. Ona ni midamɔ shi nɛɛ, jeee ni midamɔ biɛ. Mipapa wo mi Joseph, ni ewo mi, minyɛmi nukpa, ewo lɛ Reuben, ni wɔnyɛmi yoo nukpa atsɛɔ lɛ Dinah kɛ Anita. Ona akpɛ nɔ ko ee. Lɛɛlɛŋ, amɛto yi ni amɛyahɔɔ Joseph. Ni mɛni afee, etade ni awo lɛ, ni amɛgbala, ni amɛgbe too, ni amɛkɛ atade lɛ tsɔ mli, ni akpa tsɔɔ Tsɛ Ataa akɛ, oshishibrishi efee mɛni? Etsɛrɛ ebi lɛ mli. Tsɛ Ataa, edɔ Tsɛ Ataa, ejaakɛ ehiŋmɛi ajaŋgbala tɛ ji lɛ kɛ ebi lɛ. Ni efo, shi eleee nii ni ebaakɛɛ. Shi moŋ asɔmɔ, lamɔ ni ela, Yehowa miitao ni mɛni? Eba mli. Jɛ eba mli. Mina ŋwɛi hee ko kɛ shikpɔŋ hee ko. Hallelujah. Shidaa Nyɔŋmɔ. Lɛɛlɛŋ, ni ahɔɔ lɛ ni etee lɛ, abahe onyɔji. Maŋtsɛ Farao tsuɔ, akɛ lɛ tee Egypt. Ni abahe onyɔji. Nyɔji lɛ mli hemɔ mli lɛ, ana akɛ oblanuu nɛɛ kwɛ shi ma, eshidɔmɔ kɛjɛ ŋwɛi kɛba shi lɛ, atswako bɛ ehe. Eyɛ fɔkpaŋ. Soro ehiŋmɛi ni atswɛ. Soro ehiŋmɛi mli ajaŋgbala tɛ. Soro egugɔ. Soro enaabu. Soro eshidɔmɔ. Soro ewiemɔ. Soro eŋmlɔ. Soro enɔ fɛɛ nɔ feemɔ. Ni ekɛɛ mɛnɛ, miitao mɛnɛ, ni eyasɔmɔ yɛ maŋtsɛ we lɛ. Yoo hu toɔ nuu kɛ abunai. Osumɔ, osumɔ, ŋmɛnɛ eba mli. Ni eshɛ kɛjɛ maŋtsɛ Farao ŋa he. Ni edɔ yoo lɛ, ejaakɛ nibii ni ekɛtsɔɔ Joseph lɛ, akɔnɔ, akɔnɔ, kɛ mi lɛ maŋmala. Shi Joseph jo naa foi. Enɛ ha mɛni ba? Enɛ ha yoo lɛ, eha mumɔ gbonyo, aloo mumɔ yɛ ba yie mli. Ni ekɛɛ bo, mafite bo. Ni akɛɛ Farao akɛ, ona mitade, egbɛi atade. Ona Joseph ni efee, eba, ebato mi kɛ abunai yɛ tsu mli. Maŋtsɛ Farao kɛɛ, mɛni owie nɛɛ? Shi nɔ ko shi maŋtsɛ Farao akɛ, kɛ nakai bei amli lɛ, ekolɛ esa ni agbe Joseph. Shi suɔmɔ sɔŋŋ ni ena eha Joseph, ni Yehowa hu miitao ni eyiŋtoo aba nɔ hewɔ, ni ekɛ Joseph fee mɛni? Ekɛ lɛ awo kpabu mli. Kpabu lɛ mli ni ekɛ lɛ awo lɛ, enyɛmi eko ni esɔmɔ yɛ maŋtsɛ shia lɛ hu akɛ lɛ yawo kpabu mli. Mɛi enyɔ yashi enɔ. Amɛyɛ kpabu lɛ mli ni amɛla lamɔ. Mɛnɛ la, ni mɛnɛ la, ni mɛnɛ la. Ni Joseph kɛɛ oo, lamɔ ni ela nɛɛ, etsɛŋ kwraa bo abaabajie bo. Kɛ oya maŋtsɛ we lɛ, ni obaafee mɛni? Obaatsa onitsumɔ nɔ. Shi bo tuuntu lɛ, abaabajie bo, abaaflɔ loo, ni abaashwa ni ŋwɛi loofɔji baafee mɛni? Amɛbaaye. Lɛɛlɛŋ, ewie, eshɛ be ko, ni mɛni? Gbalɛ nɛɛ ba mli. Joseph gbalɛ ni egba, lamɔ ni ala ni egba, eba mli. Hewɔ ni eba mli lɛ, maŋtsɛ Farao hu, lɛ hu ebala, miifee lɛ oyaaya bɔ ni afee ni ekatɔ nyɛjukui yɛ sɛi nɔ. Maŋtsɛ Farao hu bala, no mli lɛ Joseph etsɔɔ shishi, mɔ ni baakwɛ maŋtsɛ, ebaaya ni eyatsɛ nitsumɔ yɛ maŋtsɛ we lɛ etsa. Mɔ ni aflɔ loo ni ashwa hu, lɛ hu ashwa. Aloo osɔfo lɛ, jeee nakai akɛɛ, jeee nakai ŋmalɛ kɛɛ. Yoo. Lɛɛlɛŋ, maŋtsɛ Farao ebala. Tsinai tɔtrɔtɔ kpawo. Kɛ tsinai ni etara loo, ni kpla eshwie amɛ, kɛ amɛnaabu fɛɛ. Ni tsinai ni etara loo lɛ miiɔ nɔ ni eshwie lɛ gblɔ, kɛ mli lɛ kɛkɛ, gleŋ kɛkɛ, eshwie hu, shi kɛkɛ etara loo lɛ nakai nɔŋŋ. Ei, ni ela ŋmaa kpawo. Ŋmaa ni eshwie, ŋmaa ni eshwie agbo kpawo. Kɛ ŋmaa ni etara loo hu kpawo. Ni ŋmaa ni etara loo hu, kɛkɛ emli ni eshwie lɛ miiɔ, kɛkɛ etara loo lɛ nakai nɔŋŋ. Ei! Ni maŋtsɛ Farao te shi leebi lɛ, efee basaa. Lɛ tɛtɛɛtɛ. Kɛ ete shi lɛ kɛ, jɛkɛ wine kpakpa ko, wei kpakpa ko eshɛ edaaŋ. Shi gbi lɛ ni ete shi lɛ, ekɛɛ atsɛ lilɛi fɛɛ abaha lɛ. Atsɛ pianufii fɛɛ abaha lɛ. Lɛɛlɛŋ, maŋtsɛ bata bɛ gua mli. Lamɔ ni mila nɛɛ, nyɛtsɔɔa mi lamɔ shishi. Eha mana miishɛɛ. Tutu amɛ abaaba tutu amɛ jio. Abaaba gbɛŋkɛ sɛɛ shi fɛɛ jio mile. Efee aahu. Mɛni ba? Amɛnyɛɛɛ amɛtsɔɔ lɛ lamɔ shishi. Nii ni nyɛhaa wɔŋma lɛ, adesa ko nyɛɛɛ agbe. Yehowa, wɔmiida bo shi ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, Naa Jem Joseph. Mɛni wɔbaajɔɔ Joseph sɛɛ? Lɛ kɛ mɔ ni etsɔɔ akɛ abaatsɛ lɛ ni eyasaa ni eyasɔmɔ, lɛ etsɔɔ Joseph sɛɛ, ni atee ni atsɛ Joseph. Kɛjɛ Kpabu we mli kɛba. Ekɛɛ Joseph, bo akɛ bo obaanyɛ otsɔɔ mi nɛkɛ lamɔ nɛɛ shishi. Hewɔ miitao ŋmɛlɛtswaa ni otsɔɔ mi nɛkɛ lamɔ nɛɛ shishi. Ekɛɛ maŋtsɛ, oya na wala. Lamɔ ni ola, tsinai tɔtrɔtɔ kpawo ni mli nɛɛ, kɛ ŋmaa tɔtrɔtɔ kpawo ni tara lɛ mli fɛɛ. Naa, bei amli ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔnidumɔ bei amli ni, kɛ wɔninamɔ bei amli nɛ, kɛ wɔdu nii pii, ni nii nɛɛ, wɔbaana nii babaoo ni maŋ nɛɛ baajɔ maŋ hiŋmɛi. Hɔmɔ miiba, ni hɔmɔ ni baa, hɔmɔ baaba yi shi for afii 7, afii ekome ekome kpawo. Ni kɛ wɔsaa wɔ abloŋo amli ŋmɛnɛ, wɔsaa wɔŋmɔji ashi, ni wɔba shi, ni wɔdu ŋmaa, ni wɔkpa ŋmaa, ni wɔkɛko wɔ abloŋo amli, maji ni bɔle Egypt gbɛ fɛɛ kɛtsɔ Israel fɛɛ, amɛbaaba fee mɛni? Amɛbaaba ye jara. Ni Egypt baatsɔ mɛni? Maŋ fɛɛ hiŋmɛi. Ekɛɛ Joseph, kɛ lɛɛlɛŋ, oninamɔ nɛɛ ni okɛɔ mi nɛɛ, kɛ ogbalɛ nɛɛ ba mli, kɛ obaaja maŋtsɛyeli mli. Obaakwɛ naa ni makwɛ bo kã. Ni mahe bo mawo mli akɛ shi oji maŋnyo kpakpa. Lɛɛlɛŋ mɛni ba? Lamɔ ni Joseph kɛɛ. No ni abɔi shi ba. No ji wulɔmɔ lɛ, wɔbaa shi. Eya wɔ ji Levi weku lɛ. Ni wɔ wɔtsɔɔ lɛ kɛ lamɔ nɛɛ shishi. Wɔbaa shi, wɔsaa wɔŋmɔji ashi. Ni kɛ wɔsaa, enɔ otsi lɛ, wɔduɔ ŋmaa. Ni kɛ wɔdu ŋmaa, akɛ ŋmaa ni wɔduɔ, efaaa ni ebaalɛ sɔlemɔbii nɛɛ fɛɛ, aloo wɔ fɛɛ ni wɔbɛ. Shi akɛ kusum lɛ, Yehowa kɛɛ, efee nyɛbaaya, nyɛka ŋmaa, nyɛfea. Hewɔ, no otsi lɛ kɛkɛ wɔdu ŋmaa. Kɛ wɔdu ŋmaa, kɛkɛ mɛni? Wɔmɛ otsi etɛ. Nakai otsi etɛ nɔ mɔ, omɛ nɔ oye fufui kɛ mɛni? Miba biɛ dã ni wɔdu ŋmaa, ni mibana ni mɔ ko ni eshi fufui, loo ni jwere nɔ, jeee loo bibii. Kɛ ona kã dalɛ, kɛ ona fufui lɛ ni kã mli, atrɔma ni yɔɔ mli lɛ jeee nɔ ko bibioo. Miikɛɛ bo ni mihi ŋmaa. Ni mina ni eba mitsine. Eba mitsine, shi moŋ miye mikita nɔ. Mɛni hewɔ odu ŋmaa, ni oyi ŋmaa, shi oye nii, bɔ ole he ni ota. Obaayi ŋmaa ni osɔle, ni okpa Yehowa fai akɛ, nɛkɛ bei amli ni ejie wɔ kɛjɛ Misraim shikpɔŋ nɔ kɛbashɛ biɛ nɛɛ, wɔna hɔmɔ kɛ wɔhiŋmɛi ni wɔwɛ yi. Ni be ni wɔba yɛ gbɛ teŋ hu lɛ, hɔmɔ ye wɔ, ni hɔmɔ gbe wɔ, ni wɔho tɛi, ni wɔkɛlaka wɔbii kɛ wɔwɔi, ni ekɛɛ wɔ akɛ, nyɛkɛa nyɛbii kɛ nyɛwɔi akɛ, nyɛna mi Nyɔŋmɔ kɛ nyɛhiŋmɛi filifili. Mikɛ Leshi ni wɔjie nyɛ kɛjɛ Misraim shikpɔŋ lɛ nɔ kɛbashɛ he ni nyɛshɛ nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, nɛkɛ akpiti gbijurɔ nɛɛ kaho nyɛhe. Nyɛya nɛkɛ akpiti gbijurɔ nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, ni abaja maŋtsɛyeli lɛ mli. Eba mli, enɛ ha nyɛ fɛɛ nyɛle ŋmalɛ. Shi nyɛle akɛ jɛmɛ wɔjɛ dani wɔbashɛ biɛ. Hewɔ nyɛnaa wɔnii akɛ soro yɛ ŋmalɛ mli. Wɔhe nibii sɔŋŋ aŋma yɛ ŋmalɛ mli. Ni afee lɛ Bible nyɛkaneɔ. Wɔna, osɔfo wie nɔ ko ni eŋɔɔ minaa, ewie anɔkwale. Wɔna nɔ ko atsɛɔ lɛ Old Testament. Eshɛ he ko lɛ ni ana akɛ mɛi diji ahiŋmɛi miigbele, amɛnyɛ amɛkane nii, amɛnyɛ amɛfee nibii lɛ, ni afee smart. Ni afee lɛ mɛni? New Testament. Ni ajie nibii komɛi yɛ mli. Blema kɛ okane Old Testament lɛ, ehaa onaa bo su ni gbɔmɔ, su gbɔmɔ ni ji bo. Eyaaa ni okpa oya osɔfo ŋɔɔ akɛ sɔle. Kɛ oya, oya ni okɛ lɛ fɛɛ aja. Shi bo diɛŋtsɛ obaanyɛ osɔle. Obaanyɛ bo diɛŋtsɛ. Naagba ni yɔɔ fɛɛ obaanyɛ bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ Old Testament lɛ mli, etsɔɔ bo tsofa lɛ. Nibii ni ofee ni ebaakpɔ bo kɛjɛ nakai nibii amli. Jeee mi mikɛɛ, shi Yehowa kɛɛ, ni aŋɔɔ mɔ. Lɛɛlɛŋ, mɛni ba? Joseph, Pharaoh, amɛgbele sɛɛ, eba lɛ akɛ aye Jewbii lɛ. Jewbii lɛ, Gadbii lɛ, aye wɔ nyɔŋ, jeee nyɔŋ bibioo. Enɛ ba Yehowa mlifu, ni Mose, Mose lɛ wɔbi ni, ejɛ wɔmli, emusuŋ tsɔ lɛ. Aha lɛ milk, aha lɛ tsina fufui kɛ nii shɛ, kwɛ nu, emusuŋ tsɔ lɛ. Ni eba ni gbalɔ ba akɛ, nyɛgbea too. Nyɛgbea too. Ni hela, mi Yehowa mate shi nyɔɔŋ nɛɛ mli, mafite nii. Mɔ fɛɛ mɔ ni baafite mibi lɛ, mafite lɛ. Hewɔ miitao makɛɛ nyɛ, mɔ ni yatsuɔ tsofa gbohii ni amɛkɛfeɔ nibii, eshɛɔ be ni amɛbaawa, ni amɛbaajo foi, ni mɔ ko enyiɛ amɛsɛɛ. Biɛ eshɛ. Ni ekɛ La, akɛ La, akɛ La, akɛ La, akɛkpa shinaa naa. Osɔfo, mimale. Nii ni yɔɔ mimale. Ni akɛkpa shinaa naa, mɛni baanyɔ mi? Yehowa mumɔ ba. Efeɔ ni nakai su ebɛ, ekɔ ni ebaakɔ yɛ jɛi. Efeɔ ni nakai su ebɛ, ekɔ. Okɛ Yehowa miikɛɛ, kɛ La akakɛɛ. Wɔtoi ji wɔ Gamɛi. Hewɔ Gamɛi, wɔjaa abonsam. Wɔkusum ni wɔfeɔ fɛɛ, Yehowa kɛɛ efeɔ ni wɔbaashɛ wɔfee. Kɛ wɔna ta, ni wɔbaaya ta, wɔhiɛ akakpa nɔ. Naa Kɔɔle Aboyoo, Aboyoo Asikɛtɛ. Yoo, tatsɛ, obaaho nii, onu. Kɛ oho nii, kɛ amɛba. Mɛi wonu eje ŋma. Kpekple hu, hai. Kɛ amɛbata he ni amɛye pɛ, amɛbaana akɛ Yehowa kɛ wɔ nyiɛ. Kɛkɛ wɔbaafee mɛni? Wɔbaaye ta nɔ. Kɛ amɛbɛ tsofa ni amɛtsuɔ. Shi wɔyɛ kakalɔ. Wɔyɛ Naa Nyɔŋmɔ. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ ni enɔ bɛ. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ ni kɛ wɔya ta wɔbiɔ lɛ gbɛ. Wɔdade jio. Wɔkplɔ jio. Wɔkukwɛ jio. Wɔkãa jio. Yehowa ejɔɔ nɔ. Ona wɔ Gamɛi fioo. Shi moŋ, kɛ akɛɛ ŋmɛnɛ gbɛ shwã, kɛ wɔbi Yehowa gbɛ, wɔbaaye maji lɛ fɛɛ nɔ, ni abaabo koochi ko. Ejaakɛ kɛ ebi Israelbii lɛ, ehaaa mɔ ko aye amɛnɔ. Esumɔɔ wɔ, wɔji Black Jews lɛ, kɛ otee jɛmɛ, bɔ ni fioo yitso, kɛ bɔ ni ona ni nyiɛɔ, eyɛ jɛmɛ pɛpɛɛpɛ nakai. Hɔmɔwɔ ni wɔyeɔ, ŋmalɛ mli, ni nyɛnaa ŋmalɛ mli lɛ, no ji wɔ Hɔmɔwɔ ni wɔyeɔ, Passover kɛ nibii lɛ, kɛ otee jɛmɛ, amɛhoɔ kpekple. Shi wɔ, ni wɔmiiba, nibii ni wɔbana yɛ gbɛ nɔ. Hɔmɔ, kɛ naagbai, kɛ nibii ni bakpe yɛ gbɛ nɔ, no ha wɔnibii lɛ komɛi tsake yɛ gbɛ nɔ. Ni wɔbashɛ shi lɛ, Yehowa kɛɛ wɔ akɛ, mimaŋ Jewbii, efeɔ ni ashɛ, nyɛkaha ni akpiti gbijurɔ nɛɛ awo nyɛhe. Nyɛfea daa afi lɛ, nyɛfea lɛ kɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, nyɛyaa kpoo mli, nyɛbotea nyɛpia mli, nyɛsɛɛ atsuiŋ amli, nyɛsɔlea, ni ŋmaa aba. No hewɔ, Ghana, kɛ Nyɔŋmɔ enɛ, wɔbɛ machine ni wɔtaa ŋmaa, ni efeɔ ŋmaa agbo. Shi ja Nyɔŋmɔ enɛ, wɔsɔlemɔ ji, no hewɔ, ni shi ajɔ, ni mla akwɛ, ni wɔna niyenii, tai ni wɔna yɛ maŋsɛɛ, helai gbohii ni teɔ shi yɛ maŋsɛɛ, nibii ni baa, eko akagbale wɔmaŋ Ghana. Agbɛnɛ wɔ Ga, ni ji Ga nɛɛ, wɔ pɛ wɔfeɔ lɛ kɛ kusum nɛɛ. Shi moŋ makɛɛ nyɛ, ŋmɛnɛ ji otsi be nɛɛ nɛɛ, miyɛ Elmina, minyɛmi nuu ekome yɛ ablotsiri, miyawa lɛ yafee yoo nii, Elmina yoo, eyɛ fɛo pam, amɛwo Nuŋtsɔ pii. Ni wɔtee lɛ, ni wɔbaafee reception, ni wɔbaatswa joo lɛ, ni wɔjo, ni wɔmli afiri wɔ. Akɛɛ mɛni? Kpoofeemɔ eba jɛmɛ. Hewɔ wɔkɛba. Wɔkɛba Cape Coast University lɛ mli. Jɛmɛ ji he ni wɔbashɛ wɔhiɛ yɛ. Ni tsɔɔ akɛ ŋshɔnaa kpokpai nɛɛ fɛɛ, ona akɛ lɛ kɛ kusum nɛɛ, eyeɔ ebua wɔ fɛɛ. Lɛɛlɛŋ nyɛsɔlemɔbii lɛ hu eshɛɔ be komɛi. Nyɛyɛ be ni nyɛkɛfeɔ nyɛnibii amli mutsuru yɛ. Ni ŋmɛnɛ lɛ nɔ mli ana ŋmɛnɛ wonu yɛ. Ni abele lɛ nɔ wɔkɛhoɔ nii lɛ. Ni eŋmɔ mi, mibɔko eŋmɔ mi dã, ni Nyɔŋmɔ bɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Ni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ni ebɔ, no ji ni wɔkɛtsuɔ. Ni agbɛnɛ kɛ wɔ Yehowa wo wɔ shi ko. Akɛ lɛ kɛ gbi nɛɛ, eji gbi krɔŋkrɔŋ ni ekɛ Gamɛi nine kpeɔ yɛ ka mli. Akɛ wɔbɛ hiŋmɛi, wɔyɛ toi, wɔyɛ naabu, wɔyɔɔ babaoo, shi wɔnaaa nii, ejaakɛ hewalɛ ni baaha wɔna nii lɛ, wɔgbe fɛɛ. Lɛ kɛ akpiti gbijurɔ nɛɛ, kɛ afee gbi lɛ, Yehowa kpelekeɔ shi, ni ekɛ wɔ nine kpeɔ yɛ ka mli. Mɛni hewɔ mikɛɛ nakai? Ekɛɛ wɔkɛ laŋlo ko akafee. Mɛni ji laŋlo? Tsina, too, dɔkɔdɔkɔ, wuɔ, afukpɔŋɔ, la, nɔ fɛɛ nɔ ni laŋlo ni wɔkɛ eko akafee. Ni etsɔɔ wɔ loo pɔtɛɛ ni yɔɔ ŋshɔ mli, ni wɔkɛtsu lɛ kɛ nii nɛɛ. Mɛni loo? Ekɛɛ loo ni aŋmalaaa he lɛ, ekaya lɛ kɛ kuku enɛ mli, ejaakɛ esumɔɔɔ loo ni aŋmalaaa he. Loo mɛni? Loo ni aŋmalaaa he. Loo ni totoi yɛ he. No wɔkɛwo lɛ kɛ Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo nɛɛ, ni kɛ wɔfee lɛ, mɛni baafee? Ekɛ wɔ nine baakpe yɛ ka mli. Yoo, nyɛmimɛi, kɛ mikɛ nyɛ baaya, wɔnako wɔgbe naa. History lɛ ekɛɛ wɔbaatao be ekoŋŋ kɛjɛ biɛ po tete, wɔbaaba sɔlemɔtsu lɛ mli. Ni efee be ni nyɛmiifee festival, aloo nyɛmiifee harvest ko, aloo festival ko, ni wɔba wɔbagba sane, ni wɔbashi kɔŋ. Kpekple, miitao ŋmɛnɛ ni wɔfee nɛɛ. Jeee mihewalɛ naa, shi Yehowa hewalɛ naa, masumɔ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ ni wɔye wɔnɔ, nyɛhɔa kpekple, nyɛtsaa wɔ, wɔ hu wɔbaaba. Kɛ nyɛshwaa jio, nyɛshwaaa jio, wɔ wɔbaaye. Nii ni wɔshwaa, wɔshwaa ni wɔkɛha jemawɔŋ ko, wɔshwaa ni wɔkɛha sisa ko, wɔshwaa ni wɔkɛha nii nɛɛ ko, shi moŋ makɛɛ nyɛ akɛ, bɛ nyɛ hu nyɛtara shi ni, bɛ nyɛya gɔŋ mli nyɛyashwieɔ sai fɔfɔi. Fɔfɔi namɔ nyɛkɛha, nyɛkɛa mi. Miitao ni nyɛna akɛ wɔkɛ nyɛ fɛɛ ekome. Wɔ hu wɔnɔ kpekple, wɔ hu wɔkɛha wɔmɛi ni no mli ni kwɛ ekɛ ŋɔɔ ni akɛɛ esa ni aye ashi lɛ, wɔkɛ eko yashwã amɛnɔ, ni amɛna akɛ Naa Nyɔŋmɔ efee wɔ mɛni, dromɔ, wɔna ni efee mɛni, eteke nɔ. Be ni wɔba wɔshɛ gbɛnta komɛi, ni etɔ wɔ wɔtara tsei komɛi ashishi. Nakai bei amli esa ni wɔkɛɛ akɛ tso nɛɛ, tso nɛɛ ni wunu lɛ tso lɛ ehere wɔ. Ejaakɛ kɛ nakai hɔɔ nɔ enyiɛ, ebu wɔnɔ nakai ŋmlɛtswaa, ekolɛ wɔwala baaŋmɛ wɔ. Hewɔ kɛ eshɛ nakai be, wɔyaa jɛi wɔyashwaa nii, shi jeee ni amaga ko, aloo kulo ko, aloo nɔ ko yɛ jɛmɛ, shi wɔkaa wɔ nakai jɛmɛ. Ni Yehowa kɛɛ wɔ akɛ kɛ nyɛye nyɛta, kɛ je tsɛre nɔ nyɛkaye dɔŋŋ. Mɛni hewɔ kɛkaye dɔŋŋ? Nyɛgbe naa. Ayatsi ashwie tumo anɔ. Ni kooloi ayaye, nyɛkaye dɔŋŋ. Shi moŋ, bianɛ Hɔmɔwɔ hewɔ, wɔkpa Yehowa fai. Jeee ni wɔbo lɛ toi, kɛ je tsɛre nɔ ni oshi mli lɛ, eŋɔɔ waa. Eŋɔɔ waa. Hewɔ mɛni wɔfeɔ? Wɔshiɔ mli. Kɛkɛ wɔnu wɔfee mɛni? Wɔdɔ wɔnu kɛkɛ wɔfee mɛni? Kɛ okɛ too lɛ kɛ, ai. Ablotsiri fɛɛ ana. Hewɔ nɛɛ wɔkpa Naa Nyɔŋmɔ fai akɛ enii nɛɛ eha wɔ. Wɔnyɛ enɛ mɛni, eteke nɔ, ekɛ mli fu akashara kɛ wɔnɔ. Shi nii lɛ eŋɔɔ wɔnaa fe nii nɛɛ. Hewɔ nyɛfainɛ, kpekple, Hɔmɔwɔ yeli, jeee wɔŋjamɔ. Osɔfo Lai, ewolo ni eŋma, Hɔmɔwɔ Kristo Asafo lɛ, mi ji mɔ ni bakase nii yɛ eŋɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni le lɛ akɛ mi mikɛɛ, mi gbele mifo mikɛɛ, bakase nii yɛ eŋɔɔ, yɛ mishia yɛ Pokuase. Ni mi, miwiemɔ pii ji nii ni ekɛŋma nakai Hɔmɔwɔ Kristo wolo lɛ ni eŋma. Hewɔ mitsɔɔ Osɔfo Lai nii. Jeee lɛ pɛ. Professors, ayɛ course komɛi kɛ ofee yɛ university dani abaaha bo doctrine, aloo nɛkɛ, aloo nii nɛɛ, ja obaana taflatsɛ mɔ ko tamɔ mi ni mitsɔɔ bo nii, kɛ mitsɔɔ bo, masign dani abaaŋmɛ gbɛ akɛ lɛɛlɛŋ, nakai yibɔ obaanyɛ ona. Nyɛ fɛɛ mikɛ nyɛ baawa biɛ. Mitsɛmɛi, minyɛmɛi, misɔfoi kpanaa kpanaa, mimaŋtsɛmɛi kpanaa kpanaa, miwɔyei kpanaa kpanaa, maŋbii kpanaa kpanaa, mɛi fɛɛ ni jɛ maŋsɛɛ kɛ hei srɔtoi ni amɛba ŋmlɛtswaa nɛɛ, nyɛbo mi toi saŋŋ, ni ŋmɛnɛ mikɛ nyɛ baawa biɛ dã. Wɔsɛɛ kɛ Yehowa ha dromɔ, ni eha hewalɛ afee wɔnɔ. Wɔsɛɛ ekoŋŋ lɛ, wɔbaakpe hiɛ kɛ hiɛ. Akɛ mida fioo yɛ fɔmɔ mli, shi migbɔko hewɔ, wɔsɛɛ ekoŋŋ lɛ, wɔbaakpe ekoŋŋ. Ni nyɛsɔlea nyɛhaa mi, ni Yehowa aha mi wala sɛɛkɛlɛ, ni wɔsɛɛ kɛ wɔkpe lɛ, ni eshwɛ kɛgbe nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Mɔ ewie fɛɛ, wɔbaakɛɛ mɔ akɛ eyiwaladɔŋŋ. Gbonyo, gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛ.